สนับสนุนโดยบริษัท IRPC จำกัดมหาชนครับคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการ Business Talk ทางกรุงเทพธุรกิจทีวีนะครับค่ำคืนนี้ผมกับคุณธนงก็อยู่กับคุณมาร์ค ฟาเบอร์นะครับกูรูนักลงทุนระดับโลกชาวสวิสที่ให้เกียรติกับรายการนะครับมาอยู่ในสตูดิโอกับเราคุณมาร์ค you talk about some your preferred stocks. What about the real estate property? What kind of property you like to invest in Thailand? Well, we had tremendous speculation in properties, and prices have moved up a lot in Chiang Mai and also in other areas, bordering Cambodia, Laos. Some prices have gone up in 3 years, 10 times. And in Chiang Mai, prices have maybe doubled and trebled in the last 3-4 years, depending a bit on the area. I don't think that prices are very low anymore, but I can say this. If you look at some prices in London or Manhattan, high-end Manhattan, in Manhattan, Steve Cohen, he runs a hedge fund, which is controversial now, but he bought a condo 2005 for 24 million US. Okay, he put some money in for the redecoration, maybe 10 million, maybe even 20 million, I don't know. It's on the market now to be sold 110 million. 110 million for one condo. So when I look at the price of condo and houses in Hong Kong, Singapore, New York high-end, Mayfair, Knightsbridge, Chelsea, and Bangkok condo, then of course Bangkok condo is still very cheap. Yes. But for local people, it's not so cheap. I see. Considering their income. And Can you stop? Yes. คุณมาร์กก็บอกของไทยนี่ถือว่าการเก็งกำไรเยอะนะฮะในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแต่ถ้าเทียบกับระดับโลกลอนดอนแมนฮัตตันใช่ไหมฮะหลายแห่งรวมทั้งฮ่องกงสิงคโปร์ก็ถือว่าพวกคอนโดระดับบนจริงๆระดับห้องหนึ่งเป็น100 ล้านถ้าเป็นบาทนะฮะถือว่ากรุงเทพนี่ยังไม่แพงแล้วก็เป็นตัวอย่างการลงทุนที่คุณมาร์กได้เลือกBut Mark, our readers or investors, would like to learn your opinions on gold investment. Yeah. What's the best strategy to have the gold in their portfolio? You mentioned that financial assets, are deteriorating. Someday they all are going to crash. Isn't it better to have some real hard assets, as gold, in their portfolio? Yes. 100% agreed and say, I think people should have roughly 20% of their money in physical gold, not also? Paper gold, no speculation. You buy cash, get the gold, put it in the mattress. In the not depending. It gets stolen. แล้วแต่คุณ mattress ของใครมีน้อยหรือภรรยาหรือ คุณธนง can you translate before that depends. Maybe you have no more gold. ทองคำเป็นไงครับคุณมาร์กก็แนะนำว่าเห็นด้วยนะครับแต่เมื่อกี้ผมตั้งคำถามว่าในเมื่อคุณมาร์กไม่ค่อยมั่นใจในสินทรัพย์ที่เป็นกระดาษว่าสักวันหนึ่งมันก็จะต้องหลอมละลายหายไปนะครับจะลงทุนในทรัพย์สินที่จับต้องได้ไม่ดีกว่าเหรออย่างเช่นทองควรจะมีทองมากน้อยขนาดไหนในพอร์ตคุณมาร์กบอกว่า 20% นะครับแต่ทองจริงๆนะทองกระดาษไม่เอาทองจริงๆก็คือเอาแคชไปซื้อเอาเงินไปซื้อเสร็จแล้วก็เอาทองมาแล้วเก็บใต้เตียงเขาบอกเก็บอยู่ใต้เสื่อแต่ว่าอยู่ที่บ้านใครก็แล้วแต่นะครับคุณมาร์กบอกว่าไม่รู้เมียหลวงหรือเมียน้อยไม่รู้ I would put it in a safe deposit box ที่ธนาคารไปฝากธนาคาร Yes I think that is in a Thai bank a safe deposit box I think is quite safe I wouldn't keep my gold in America in any form but the important point I want to tell you a story I have a friend in 1982 he correctly thought that interest rates would go down a lot and he took a huge position in US Treasury bonds on leverage. He borrowed the money to do it. But then for 1 year interest rates didn't go down but went up and it bankrupted him. With the gold, don't speculate in gold. Buy every month some gold and put it aside because we live in a volatile world. Gold was at $252 in 1999. We went to $1,900
2021, Yes. on September 9th, 2011, we dropped to 1,180 this July. Now we're up, went up to over 1,400, but we are now at 1,360, whatever it is. So we are still down considerably. We live in very volatile periods. Do you think there is any manipulation, in the gold market? Because somebody said that the central bankers, would like to Yes. suppress gold price in order to prop up the paper money. เดี๋ยว Yes. Can you allow me Yes. to translate คุณ Yes. ธนงก็ถามบอกว่าเอ๊ะราคาทองคำเนี่ยบางคนบอกว่ามีการมาปั่นราคากันได้ไหมนะปั่นขึ้นปั่นลงในช่วงที่ผ่านมาจะเห็นหวือหวาเหลือเกิน ครับ เดี๋ยวก็1,900คุณมาร์คแต่ก่อนหน้านี้คุณมาร์คก็บอกว่าทองคำยังไงให้ซื้อเก็บไว้ เขาซื้อ ทยอย เป็น ซื้อ เดือนๆทยอยซื้อแล้วก็เก็บไปเลย แล้วก็อย่าไปเก็งกำไรนะครับ เพราะว่า เก็บลืมเลยซื้อลืมเลยใช่ไหม ซื้อลืมเลยก็คือซื้อคล้ายๆเป็นมีวินัยเหมือนมีเงินเดือนออกมาเท่าไหร่ก็จัดสรรไว้แล้วก็ซื้อแล้วก็เก็บไว้เลย อย่าไปเก็งกำไรเพราะว่าขณะนี้ราคาทองนะครับมันผันผวนมากนะครับอย่างที่บอกนะครับเพราะว่าราคาทองพีคขึ้นไปเดือนกันยายนนะครับปี1,900 กว่าเหรียญต่อออนซ์นะครับ2011แล้วก็ตอนนี้ก็ลงมาเหลือพันที่ต่ำๆนะฮะ1,200นะฮะตอนนี้แล้วก็กระเด้งขึ้นมา1,400 กว่าขณะนี้อยู่ที่ระดับ1,300เพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำนายได้นะฮะทีนี้ผมก็ถามว่า manipulation มันมีการปั่นราคาทองหรือเปล่าเพื่อที่จะช่วยพยุงเงินกระดาษไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์หรืออะไรก็ตามนะ Yes, but concerning the manipulation, I want to explain to you the following. I have friends, for instance, Eric Sprott. Eric is one of the leading proponents of owning gold and silver. He's been very successful in his life. He has a company in Canada called Sprott Inc. They have issued ETFs, gold, silver, platinum, and so forth. He's a very successful investor. He thinks there is manipulation. I'm on the board of his company. I'm a director of his company. I go every year a few times to Canada for board meetings. Personally, I don't think so. But I believe that Eric has a point about something. He says the central banks in the Western world, notably the Federal Reserve, that essentially controls the gold in Fort Knox, they don't have the gold. Anymore. Already sold. Already sold out. Because... Empty box. Empty box. But I can see why there is suspicion there, because the Germans, they have gold deposited with the Fed in America. I'm not sure it's in New York, at the New York Fed, or... They want it back, right? They want it back. Explain to me, why does it take 8 years to ship it back? I was with the CEO of Cathay Pacific. He said we have excess cargo capacity. We can... One Boeing 747 back and forth 5 times. The gold is in คุณ Germany. ธนงต้องอธิบายเป็น ก็ถามถึงเรื่องทองคำนะครับคุณมาร์คว่ามีการปั่นราคาทองหรือเปล่านะครับคือกดราคาทองให้ต่ำผิดกว่าธรรมชาติ เพื่อที่จะพยุงอย่างค่าเงินดอลลาร์เพราะว่าสองทรัพย์สินเนี่ยมันวิ่งสวนทางกัน คุณมาร์คก็บอกว่าส่วนตัวแล้วอาจจะไม่เชื่อหรอก อาจจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่แต่ว่ามีเพื่อนคนหนึ่งชื่ออีริกสปรอตเนี่ยเป็นชาวแคนาเดียนนะครับแล้วก็มีบริษัทชื่อ Sprott Inc. นะครับเป็นบริษัทจัดการกองทุนซึ่งประสบความสำเร็จมากเลยในการบริหารทองซิลเวอร์เงินแล้วก็แพลตินัมด้วยนะครับแล้วก็เป็นมหาเศรษฐีนะครับแล้วก็คุณมาร์คก็ได้รับเชิญให้เป็นอยู่ในบอร์ดด้วยก็เลยไปประชุมที่Sprott Inc. ทุกๆปีนะครับที่แคนาดาปีละครั้ง2 ครั้งแล้วทีนี้อีริกสปรอตเนี่ยก็บอกคุณมาร์คบอกว่าทองที่ Federal Reserve บอกว่าที่สหรัฐอเมริกาบอกว่าตัวเองมีมากที่สุดในโลก Fort Knox เนี่ยนะ Fort Knox หรือว่าที่ Federal Reserve ที่บอกว่ามีอยู่ 8,000 กว่าตันเนี่ย มีป่ะจริง อีริกสปรอตบอกว่าไม่มีแล้วอาจจะเป็นโวลต์ตู้นิรภัยเปล่าๆนะหรือว่าบ็อกซ์เนี่ยที่เปิดออกมาแล้วไม่มีทองเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อเร็วๆนี้ต้นปีนี้ทางเยอรมันประเทศเยอรมันฝากทองนะครับที่สหรัฐอเมริกาที่เฟดหรือว่าที่ฟอร์ตน็อกซ์หรือเปล่าไม่รู้นะครับฝากไปหลายร้อยตันแล้วก็ทางเยอรมันบอกว่าขอทองคืนฝากกับยูมานานแล้วขอคืนทีนี้ทางสหรัฐอเมริกาตอบว่าไงรู้ไหมฮะ
อีก7 ปีค่อยมาเอากันแล้วกันนะครับอีก7 ปีทั้งที่เวลาขนย้ายนี่มันไม่จำเป็นต้องใช้เวลา7 ปีนะเครื่องบินโบอิ้ง3-4 เที่ยวก็จบแล้วก็แสดงว่ามีความสงสัยว่าขณะนี้สหรัฐอเมริกาอาจจะไม่มีทองคำเหลืออยู่แล้วครับ Now I want to give you another reason why I don't think there is manipulation. Believe me, I don't think that central bankers are very smart. Actually, I think they're clueless. But that aside, why the gold still 21% officially is in the hands of central banks, but most of it is in the hands of Western central banks. Asian central banks, they have maybe 1 or 2% of their reserves in gold. Now, the Western central banks, they know the Asian central banks and Russia, they would like to buy gold, especially the Chinese. Why would they want to sell their gold at a low price if the central banks in the West would think carefully, if there was manipulation, they should push the price up and sell it to the Asians at $3,000 an ounce, not at $1,000 an ounce. So that is a reason I don't believe really there is speculation, but maybe I overestimate the intelligence of the central banks. สั้นๆเพราะว่าเดี๋ยวเราก็หมดเวลาคุณธนง ครับก็คุณมาร์คก็อาจจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เพราะว่าเนื่องจากว่าทองคำเนี่ยในโลกนี้นะครับที่ถือโดยธนาคารกลางต่างๆของโลกเนี่ย 21% นะครับของพอร์ตโลกตะวันตกในของระบบธนาคารกลางของโลกนะครับ 21% นะครับส่วนมากแล้วก็อยู่ในธนาคารกลางของโลกตะวันตกเพราะว่าธนาคารกลางของพวกเอเชียหรือกำลังพัฒนาเนี่ยมีพอร์ตอยู่แค่ 2-3% เองนะครับไม่มากอย่างธนาคารกลางประเทศไทยนะครับธนาคารประเทศไทยก็ประมาณ 3% เองนะฮะทีนี้คุณมาร์คก็บอกว่าในเมื่อธนาคารกลางพวกนี้ถือทองเยอะเขาอยากจะซื้อเขาก็ไม่ได้คิดว่าธนาคารกลางนี่สมาร์ทมากฉลาดมากในเมื่อมีทองเยอะแล้วก็จีนอยากจะได้ทองทำไมไม่ปั่นทองราคาแพงแล้วถ้าแพงอย่าง 3,000 แล้วไปขายแล้วทำไมถึงกดราคาทองนะลงอย่างนี้เพราะฉะนั้นเองก็นี่เป็นคือข้อสงสัยของคุณมาร์คครับคุณมาร์คแต่ on the corporate bonds you mentioned in Thailand which kind of corporate bonds you Well I don't have corporate bonds in Thailand because the yield is relatively low which country I have some issuers from Russia Kazakhstan corporate bonds also India and the yield how much well when I bought them the yield was quite high and then as interest rates fell the bonds have gone up but say at the moment some of these bonds yield 5-6% per annum but it's not 100% safe you understand 2008 the stock market drops 50% the corporate bonds they went down 25% because the corporate bonds, unless you're AAA, but there are not many AAAs left in the world. Maybe Coca-Cola is a AAA. But so Thai one may be better? No, what I want to say is the bonds, the corporate bonds, have an equity character. They don't move. Government bonds, when everything goes bad, government bonds tend to go up in value because flight to safety. Safe haven. Yes, safe haven. But the corporate bonds, they have an equity character. So when the stock market collapses, the so-called high-yield market also goes down. Maybe a little bit less, but it also goes down. โอเคก็สรุปก็เมื่อกี้คุณมาร์คบอกมี5อย่างให้คุณนง 25% เรื่องของหุ้นเรื่องของพันธบัตรของเอกชนนะครับเรื่องของทองคำที่เราพูดไปแล้วเรื่องของอสังหาริมทรัพย์แล้วสุดท้ายก็พูดถึงเรื่อง cash currencies you also in cash what currency are your prefer don't say well I don't like any they're all bad the baht don't you like the baht it's okay but I kind of like the Malaysian ringgit I think Malaysia has a relatively stable financial system stable economy is also corrupt, but you know nothing new. All governments are corrupt. It's not specific to Malaysia. And I like longer term the Singapore dollar. โอเคทั้งหมดมีก็เงินมาเลเซียริงกิต
สิงคโปร์ดอลลาร์คุณมาร์คบอกว่าค่อนข้างจะดี เงินบาทก็แค่โอเคหน่อยนะครับก็โดยสรุปคุณธนงเรื่องของการลงทุนคุณมาร์คแนะนำว่าก็อย่างที่บอกนะครับก็5อย่างนะฮะไงฮะก็พยายามที่จะ diversify นะครับกระจายความเสี่ยง And I look at gold not like a commodity. It's not like wheat and corn and coffee and soybean or oil. Gold is a currency. The only honest currency because you cannot print it. You can only increase the quantity by the mining output every year. คุณธนงสำหรับเรื่องทองเนี่ยคุณมาร์กมองดูไม่เหมือนกับสินค้าบริโภคภัณฑ์อื่นๆไม่เหมือนกับข้าวสาลีไม่เหมือนกับน้ำมันไม่เหมือนอะไรกับอย่างอื่นนะครับเพราะคุณมาร์กบอกว่าทองจริงๆแล้วคือ currency คือเงินนั่นเองเงินที่แท้จริงไม่เหมือนเงินกระดาษไอ้เงินกระดาษเนี่ยจะพิมพ์ยังไงก็ได้แต่ว่าทองเนี่ยได้มาเนี่ยพิมพ์ไม่ได้พิมพ์ไม่ได้ต้องเหมืองต้องขุดลงไปในเหมืองเพื่อจะออกมาจริงนะครับก่อนจากผมขอถาม1คำถามนะครับ Do you think that recent movements by the BRIC countries, such as Russia, India, or China, coming together in order to create a massive fund, okay, 100 billion is very small. Yeah. Nothing. In order to help, defend, but also they are trying to walk away from the dollar to create a new monetary system. Yes, Do you think that will force a reset or that will be successful enough? Because earlier you said you don't trust that the government can really change the system. I think more and more, you see, until say the First World War, for sure, we had a British pound system in the world. The British pound was the global currency. After the dollar came up, and probably the peak of American prosperity and power relative to the rest of the world was reached in the 60s, late 50s, 60s. After the economic importance of America, especially in the last 20 years, relative to the rest of the world, because the rest of the world, notably China, was growing much more rapidly than, say, the US. So the relative importance of the US and the dollar has diminished, gone down. And, for instance, exports of China to resource producers, in other words, Latin America, Africa, Middle East, Central Asia, Russia, Australasia, is bigger than the exports to the US. And trade, Brazil, South Korea, and Australia, and so forth. These countries, they trade more with China than with the US. Then you have to sum up. We have a huge new economic power in the world, and they will not use the dollar always. For now, okay. But in future, things will change. คุณธนงสรุปนิดนึง คำถามก็คือว่า BRICS เนี่ยจะสร้างระบบการเงินโลกขึ้นมาใหม่เนี่ยท้าทายระบบอเมริกาได้หรือเปล่านะครับซึ่งคุณมาร์กก็บอกว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยผ่านยุครุ่งเรืองร่ำรวยที่สุดแล้วตั้งแต่ปีทศวรรษ 1960 นะครับหลังจากนั้นความสำคัญและความยิ่งใหญ่ของสหรัฐอเมริกาในเศรษฐกิจโลกค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมโดยเฉพาะยิ่งณขณะนี้จีนที่ค้าขายส่งออกให้กับประเทศลาตินอเมริกาหรือว่าแอฟริกาอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยสัดส่วนการค้าเนี่ยมากกว่าส่งออกไปที่อเมริกาอีกแล้วแล้วก็กลุ่มประเทศบราซิลเกาหลีใต้ที่ค้าขายกันมาเนี่ยมันปริมาณช่วงนี้มันคึกคักมากกว่าค้ากับสหรัฐอเมริกาแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องค้าขายกันผ่านดอลลาร์เพราะฉะนั้นเองคุณมาร์คก็บอกว่าอาจจะถึงจุดหนึ่งก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ดอลลาร์ก็ได้ครับครับทั้งหมดก็เป็นรายการ Business Talk ช่วงพิเศษนะครับที่คุณมาร์ค ฟาเบอร์กูรูนักลงทุนชาวสวิสเนี่ยก็ให้เกียรติกับรายการอยู่ในสตูดิโอพร้อมกับผมกับคุณธนงนะครับวันนี้ขอขอบคุณคุณมาร์คและขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณมากสวัสดีครับ